ezulwini hakulala ezulwini hakulala ezulwini hakulala ezulwini hakulala ezulwini hakulala ezulwini. Amen. Ayike makasondela bonke abavela kuphambi kaJohn uzogcwala kule ndawo. Ndiqale ngapha kwaniqhubeka ngomsebenzi kaThixo abathandekayo. Awukho abavela ulathe umzimba omdala ithuba lenuko. Ayithole ingoma ibiza nina. Nibaleka nonke nigcwale kule ndawo. Nibhaptizwe ngomoya oyingcwele. Njengoba ludibane lehlukana nabo emlanjeni. Bendungubani igama ngela xesha? Johanna. Nindishiya emlanjeni nithi? Ngoku ndingubani? Upawulos ngapha sathandekayo. Njengoba dibana abafundi babhaptizwa nguJohn Upawulos. Edibana nabo kubandla kwindawo yase-Efeso. Ebabuza uba nakholwayo nje umoya oyingcwele namamkela na. Bathi nikabona uphendula. Zange sibe nokuva ukuba kukhona umoya oyingcwele. Bakubona ukuthi sibathandekayo. Amen. Ukuwathi kathi kodwa simanga. Thesa ubeke izandla phezu kwabo. Kuthiwa kwenzeka ntoni? Kwenzeka ntoni? Wehla ntoni? Phezu kwabo. Bagcwala umoya oyingcwele abathandekayo. Babonke Yesu bathandekayo. Wonke akwenza lo msebenzi bazalwane. Sawuthixo ngoba amandla ke ngoku bakhawuleze bonke abavela emlanjeni. Ucala kwabantu kuyo abadala njalo nonke ligcwale kule ndawo. Ndiqale ngani bathandekayo. Amen. Hamba yita amethele hamba yita sathosapi Amen. Ibandla ngahlala phansi. Ngifuna ngaba bangene emanzini bodwa. Ibe ngaba abaphambi abathandekayo. Nijongane nibe niphelele ngabe koshekeleyo ongekhoyo apha abathandekayo. Bonke abavela emlanjeni ngibhizi ngabo bonke abavela emanzini abathandekayo. Babonke Yesu agcwele. Bathanda izibhalo zomsongo ezikhawulezile. Siyapha uncwadi ezenzo 19, Book of Acts 19. Amen. uPawulos ewathukile amacala aseka weza eEfeso wafumana abafundi bathile wathi kubo umoya oyingcwele nabamkelana
nakholwayo nje. Bathi ke bona kuye asizanga sive nokuva ukuba kukho umoya oyingcwele. Wathi kubo nalibhaptizelwe enini laphofu. Bathe ke bona elubhaptizweni lukaJohane. Wathi ke uPaulus uJohane okunene wabhaptizwa ngokukhulu esithi ebantwini abakholwe kulowo uzayo emva kwakhe oko kukuthi kuKristu Yesu. Bevile ke babhaptizelwa egameni lenkosi uYesu. Wathi uthe uPaulus akubeka izandla phezu kwabo wehla umoya oyingcwele phezu kwabo. Baye bethetha ngelimi ezintsha beprofeti. Aye ke amadoda lawo ewonke engathi alishumi elinambili. Amen. While Apollos was at Corinth, Paul took the road through the interior and arrived at Ephesus. They answered, "No, we haven't not even heard that there is a Holy Spirit." So Paul asked, "Then what baptism did you receive?" "John baptism," they replied. Paul said, "John's baptism was a baptism of repentance. He told the people to believe in the one coming after him, that is, in Jesus." On hearing this, they were baptized into the name of the Lord Jesus. When Paul placed his hands on them, the Holy Spirit came on them, and they spoke in tongues and prophesied. They were about 12 men in all. Ozayo emva kwakhe thetha ubeka izandla phezu kwabo wehla umoya oyingcwele phezu kwabo. Baqala ngokubathetha ngelimi ezintsha baprofeti ngomoya wangena apha kubo bathandekayo. Amen. Ukuthi bathandekayo. Ngoku nenze loo nto nani njengoba nisebenzisa izinto kule ndawo naqonda kulo nyaka mani ngawuqala lo nyaka ningakange nelifuna ubhaptizo likaJohane naqala namkelo besuqala namvuma njengenkosi nomsindisi. Naqonda ke ngoku manigraduate ningene apha kumzimba kaKristu nibhaptizejwe. Amen. Bakabonga Yesu bathandekayo. Amen. Phaya emlanjeni mosinika ithuba nazivuma izono zenu akunjalo. Amen. Yaze nathi ekugqibeleni ude uthi Nkosi nendingasazikhumbuli ngicela uxolo ngazo kube njani. Ngokungazifuna amandla ngokuba hayi man lo mzimba kade ninawo uye phela mzimba shana unehlaba kodwa uliva nje uma ngokuzela emanzini ngoba uthi Yesu bathandekayo ngoba la mzimba ebekumzimba omdala omzimba ogcwele izono ngokunenyuka nomzimba omtsha ozawugalelwa ngokumoya kaThixo bathandekayo. Nibonile phela emlanjeni lo Thixo khona andithethi nje ngelizwi nimbonile sebenza napha emlanjeni andithi abanye benu bephiliswa kuphuma idimoni kubo ndingakange ndibekele sandla ndibafaka nje emanzini. Ngoba ndihamba ndodwa ndihamba nomkhosi umkhosi wamazulu bathandekayo. Bakubonga uThixo bathandekayo. Apho ndinyathele khona ukhatheka izinto uSathane uyathutha ngoba umlilo endihamba ngawo akakwazi umelana nawo. Bakubonga uThixo bathandekayo. Yilanda semanzini beyibona abanye kunzima esawujonga lamanzi abona umlilo angaboni manzi kube nzima uyawungena ufuna kuliwe naye athi angene esawungena la moya wohlulakayo. Bakabonga Yesu bathandekayo. Ngoba lo Thixo yonke indawo endime kuyo kusebenza yena bathandekayo. Bakabonga Yesu bagcwele. Amen. Ngoba uthi kwenza kade lo moya ke lo tata owayethunywe nguThixo ukusela ibandla kwakhoba kathathu ekwakuthiwa kuthathu udabula wajila uThixo kuye uba lo moya makube ngathi lipolisa kuba uThixo sazi abantu bayawoyika amapolisa. Amen. Ukuthatha ngepolisa bazayihlonipha lento banikayo. Bakabonga Yesu bathandekayo. Ngoku nami ke ngoku ndihamba ngaloo nto leso siprofeto esinye ngoba ndimnike lo moya wepolisa uThixo akawutshila kumprofeti owaseka ibandla lakho bakathathu bathandekayo. Bakabonga Yesu bagcwele. Kodwa ubeka izandla phezu kwenu lo moya ungene phakathi kwenu unikhawule xa nisuka apha ngoku noma usuka endlini umntana ubona uba akekho right awusafoneli kumfundisi ubekela isandla kulaa ndawo erongo uthi ngegama likaJesu uzawubona la mandla esebenza.
Makabakuthi kwabathandekayo. Komfuna yakho mafonele kulo. Xa ubona umntana egula endlini beka isandla wena. Uthi ngegama likaYesu. Amen. Abantu efanele uyifumane leli gama. Lilo linamandla abathandekayo. Makabakuthi Jesu bathandekayo. Amen. Ngaphandle koba ke kukhona ezadimoni ke ezifuna mina eziye zaziziprinko. Sawutsiba apha zikhaba wonke umuntu. Hayi kufuneka mina ke bathandekayo. Kodwa bathi uba umntana uyagaba. Unedliso, unenhloko, ubeka nesandla wena ngegama likaYesu. Ayifuni mayenze bathandekayo. Amen. Ilapho Yesu kanyimini bayethi bafundi bakhe. Oluhlobo lodimo beningenawo likhupha ningakanga nithini? Nizile ukudla. Makabakuthi Yesu bathandekayo. Zikhona idimo ongenawo zikhupha ungakanga ulamba phezulu eswini. Amen. Beka izandla xa ungayo. Okunake ngoku sawutshingo ekhethekileyo eyamangalisa wena Jesu wasithwalela izono zethu wasibhabhathiza ngomoya wakho ngenene uyamangalisa. Zawubeka izandla wonke umuntu obaphambi kwami. Xa ngibeka isandla ugqithe uye endaweni yakho uhlala khona. Ngoku ngibhabhathiza ngomoya oyigcwele. Kuzalisekiswa ntoni? iBhayibheli. Makabonge iswathandekayo. Yenza la msebenzi uPawulos akawenza kwabafundi base-Efese ngoku. Edibana nabo esawubeka izandla kwehla umoya oyigcwele phezu kwabo. Wabonakala lo moya ngoba sawubeka lesandla akulicwaka apha kuwe. Iba khona isayini oyifumanayo. Uba njengoba uphuthe beka isandla apha khona into oyivayo ingena apha kwemzimbeni. Makabonge iswathandekayo. Amen. Alo ndaba mfeqala bona bakhali ufana nani namhlanje. Abanye bahamba phela baqokela yonke into bayilahla phela nje. Ngoba bakhali bangabe nabo balapha namhlanje. Bafane nani ngenani bona bamngenani. Hallelujah.
Ninajifuna, oh, ninajifuna.
Yes, my Lord. Bawetho ingcwele, bawetho namandla. Ekuseni siyabonga moya ingcwele. Jesus. Sibulela ukuvukelwa nguwe. Nkosi yamakhosi yasekuseni. Yes. Sithake kofana nawe. Ibinguwe izolo. Jesus. Nguwe namhlanje. Nguwe naphakade. Ekuseni moya ingcwele selizwa izwi lakho. Sibulela ukuvukelwa nguwe. Jesus. Moya ingcwele akekho ofana nawe, akekho njengawe. Nasekuseni moya ingcwele. Jesus. Selizwa izwi lakho. Vula somandla inhliziyo zethu. Jesus. Sinike moya ingcwele indlebe zikamoya. Siliphi izwi lakho. Siliphi izwi lakho. Silenze izwi lakho. Moya ingcwele lungisa inhliziyo zethu. Selizwa ekuseni izwi lakho. Alingabuyeli kuwe somandla. Lingawenzanga umsebenzi. Seni moya ingcwele sikele izwi lakho. Semile umntwana wakho phambi kwethu. Thixo lume masive ukuthetha kwakho. Masingevi yena. Kodwa masive ukuthetha kwakho. Nkulunkulu namandla ekuseni. Moya ingcwele. Alingabuyeli kuwe izwi lakho. Lingawenzanga umsebenzi. Sikela kaJehova izwi lakho egameni likaJesu waseNazaretha. Amen. Izihilelo chapter 12 verse 9. Yaphoswa phansi inamba enkulu. Inyoka yakudala lekwakuthiwa ngumtyholi, uSathana ke. Lowo walilahlekisayo elimisiweyo liphela. Yaphoswa emhlabeni nezithunywa zayo zaphoswa kunye nayo. Amen. Amen bathandekayo. Khawuthi mntana singaphansi kwegazi izono zakho.
ziyefana. Inkosi umuntu ohamba engabonakalisi bawufile. Ngithi ngiphilile mina kanti ngihamba nesidumbu. Isidumbu somzalwane. Umkeni umoya kaThixo abathandekayo. Amen. Nawuye sesebenza kule ndawo akaboni into yena. Ngoba kaloku yena akekho nathi kule ndawo. Yena ukhethiwe ubekwentaleni, umemnyango esoko. Uyankonkoza. Akasiva thina sithini ngoba sijoke eJerusalem. Makabonga uThixo abathandekayo. Ngale Pasika khawuvuselele umoya wakho. Vuselele umoya wakho. Uthi Nkosi apho izixhobo zami ziwe khona ndinika amandla ndizilaphe. Makabonga uThixo abathandekayo. Amen. Makabonga uYesu kaNcwele. Injalo ivangeli. Ifuna uzigwaqa-gwaqa wena. Lo Yesu uvapha kuwe. Makabonga uThixo abathandekayo. Isawamke into kaThixo uphikisa yonke into eyenziwa philile. Makabonga uYesu abathandekayo. Yonke into eyenziwa apha wena uphathe right man. Uyayinkorekisha. Umfundisi afuneka uthe. Fanele uthe ngoba ulawula inkosi ebulawula ngeJehova. Amen. Makabonga uYesu abathandekayo. Xa ndikhupha lamadimoni ephuma ebantwini ngeli gama likaJesu achopha apha kuwe. Konje akubonakalisi ngoba uSathane xa kakufumene uqala ukhintaba. Apho kakatheka khona uzakatheka flat. Uyadibana naso sithi nyawupe. Usigqibele ngomzalwane. Amen. Ndiba nawe usonqanqathekile. So funa iPeter lentoni Peter Stevenson. Nelson Mtholo. Makabonga uYesu abathandekayo. So funa neboxer, khona iboxer. Xa ungasena mali uthaya iboxer ngokupopha inqawe. Makabonga uYesu abathandekayo. Amen. Apha ezithaveni zohamba ufuna isiciko sokugqibela. Uba khani ishiya sokugqibela isiciko ansena nesenti. Uba ndinefoni sokugqibela ndinxile. Ngoba uSathane ufuna ingqondo yakho mayimke. Akafuna uhlala usopa. Makabonga uJesu abathandekayo. Amen. Xa ungena ngalantente thandazela intwenye Thixo. Ndinika amandla. Xa isimo umfundisi isiwe imbewu mayindifumane. Sakaze bandishwayele imbewu ingafumani wena. Iwe ngapha kwakho. Ibe ngayigala imbewu iwe ngapha kwakho. Ayifumani wena. Ngoba lo wena utheni uqinile njalo ezithayi zibathandekayo. Yabona izithayi yenza ngabo maziqine abantu banasigida basigijima zingawi. Ngoku nawe inhliziyo yakho inje. Amen. Kanti namhlanje khawufuna ingoma entsha. Ithi Yesu yamangalisa. Wamangalisa inhliziyo yami. Wakhipha inhliziyo elinye. Wafaka inhliziyo kamoya. Amen. Injalo kancane. Funa ukuzivuselela. Funa ukuzivuselela. Ngoba uSathane xa eza kulimaza uyaku-isolate kule ndawo ekhuselayo. Akubekele ecaleni. Makabonga uYesu abathandekayo. Amen. Njalo uSathane abathandekayo. Ngoba xa ungekho phakathi kapha kuwe ngoba ndithetha uva nenye into ingena ngapha ngapha ngoba kwafantoni i-connection. Amen. Yabona iplug le njengoba ijuka le-generator ukuze kulayite apha kuba kuplugiwe phaa i-generator. That's why kulayite apha. Nethi kufeza fuse noma singaplaga abamfundisi ube kophela imini. Soze layite ngoba sidibana. Injalo kuSathane noThixo abathandekayo. Makabonga uYesu abathandekayo. Amen. Waza unika ithuba. Umuntu othi ngifuna ngale Pasika nami ngizele uqolo kunye uThixo ndizamkele uYesu. Ibe sijalo esitsha ndizalo ngokutsha. Ukhawuleze uze ngaphambili. Noma unecawe yakho ndibale icawe apha ndifuna ube namandla kaThixo. Ube nelizwi likaThixo. Ukhawuleze uze ngaphambili uthi ngoba wembona wedwa wabizwa. Isabelo yabizwa. Amen.
Bamsana sonke ningawavala amehlo. Mangaba kuJesu bathandekayo. Awukhali makumoya. Ongcweleyo baba wasalele phansi bathandekayo. Mangaba kuKristu bangcwele. Amen. Ningawavala amehlo bamsana njalo. Baba wethu ngegama likaJesu. Ningabantwana bakho sibenzele uceba kakhulu. Kumoya ongcweleyo. Baphelise. Kazini kaJesu. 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 Wakuphathe kulo ndawo. Oyazi wena. Oba igama interpret. Ngiyacela abantu bekezana. Abantu ngeke bazethinik. Ngiyona lapha ngicawula ngifuna ukuva. Njoba imali beke izandla bezoswele. Ethini ina sifayele vice president. Amen. Amen. Ndi baba ngicawula yini ba ethini fayele vice president. Abe BP ba ibendawo ngo. Amen. Abanye ARVs kuba isifo count ifuna iwenzi low traceable levels ngabo wesifata la ingabonakala Ekama kaJesu ekama kaJesu ekama kaJesu ekama kaJesu Bersanda dokter apa jawab bekan. Gafin, lihat sana bukan. Lihat sana, Gafin, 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 Gafin. Kazini kaJesu. Kazini kaJesu. Yesu ndo mabelele. Come on. Come on. At the west. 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 Kazini kaJesu. David. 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 Come on. At the west. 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 Kuman kasi kuman. Kuman. Yan mo. Anjo lalaban ang sante. Kuman. Ni fawang ban dong kan? Ni fawang ban? Ni fawang ban? Ni fawang ban? Ni fawang ban? At the west! At the west! Kazini kaJesu. Come on. Come on. Come on. At the west! At the west! At the west! At the west! Kazini kaJesu. Yabona noko. Amen. Hayi ngidifuna. Kuba kudabona isandla lokho nomahluko abantwini. Amen. Othi kolo sibathuthe bemke. Amen. Nama ke kuthongo lesihlala ngaphinde ezententeni nayo mamelela abantu akezi. Akezana. Ophi? Oh, we mama. Oh, bona manzeni. Hayi ke usindileke ngoku. Yabulela. Abankoti, Yesu namandla. Abankoti, uyo namandla. Abankoti.
Come on, come on, come on, come on, come on, come on. At the West, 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 at the West. The common guys. Masanze sonke ngwengqele. Amen. Sanze sonke sivale konke uzamlanda sondele. Azosithathela ufefeza nyana. Basithatha sonke abathanda. Baba uthongcwele. Siyabonga Thixo. Siyabonga ngithelele kuba nathi. Sona ngithethe. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Egama likaJesu. Siyabonga Kristu, siyabonga ngithethe. Hamba nathi ngithethe. Makhaya nabantwana bakho. Bagcwalise bambusele lePasika. Ufike phezu kwabo. Bambusele bonke. Bakhuluma. Nabo moya bayingcwele. Egameni likaJesu Nazareth. At the West! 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 Kazeli gaches! Kazeli gaches! Kazeli gaches! Incede sana. Kazeli gaches! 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 Fire! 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 Fire consume them. In the name of Jesus. Fire consume them. Fire consume them. In the name of Jesus. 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 At the West! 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 Kazili gaches. Ekama gaches. Ekama gaches. Ekama gaches. Ekama gaches. At the West! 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 Kazili gaches. Kazili gaches. Hey! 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 Tatu kafanya. Amen. Amen tete. Wena kakhulu ko mama. Kade ngavula abantwana bawubhaptizwa. Nabangekho yapha sishobezeni ithende yakulela kubo. Ngongasenzisiwe. Yabaza bayinetsawo zeni kodwa nabuyela abantwana bakhonza kule ntende yabayifunayo. Ngiyayibeka ngandawo. Amen. Hala nihlale phansi kwabathanda kanzolungisana ngomama. Baba khwemile kitchen. Amen. Igama lami ngingaphindile Mnyameni, ngibuya ePolar Park Extension 5. Ndaqala lecawe kungo February last year. Uqala kwami lecawe nami bendingumuntu engazithemba ukuba ndingaqhubeka nayo. Yakube ndiyijongela nje phansi. But ke ndeze ecaweni ndafika ndawathola amandla wenkosi. Even though bezikhona challenges ebezikhona ebomini bami, usathana uningi lapho benivalela khona, kodwa ndithe ndakungena apha kule cawe indlela zami zavuleka. Umsebenzi woThixo omkhulu owenzekileyo, nditsho ndakwazi nokuthola umsebenzi, ndathola ne-training ze-license. Like kuningi nje okuthe kwenzakala ndisobe ndihamba le cawe. Ndicela nje uThixo ehleli ekhona endiguide endivikela kwimoya engendawo kaSathana. And kule cawe xa uthe weza apha, umoya wakho nomzimba wakho zonke nje into zakho ziyakwazi ukuthi zitshintshe xa ngaba nawe uzikholelwa futhi ukuthi ungatshintsha. Yonke into iyatshintsha. UThixo uba nawe, ingase sihlale uThixo ngayo lonke ixesha simlandela simthobela. Amen. Ngikuphi zomzi soci
olapha ePollard Park 5146. Ndingummi kweli bandla labangcwele, kuthiwa libandla labangcwele igama lalo. Ndingummi ngoba neli bandla lihambe kathathu apha ebandleni, lisuka apha kwindawo yasePollard Park. Lisigcinile kodwa kwabalapha linathi. Ukuqala kwethu uba sizoba nala marooms nawo njena esizibonakalisa sibuthathaka ngale cawe yethu, ngokubana ndibonga nabahlali bethu abaseTsepisong abasiphumelelisileyo apha, basixuma ngosibonakalisa basilibandla elingcwele labangcwele. Bafundisi bam ngangenikhulupale xa ninonke, xa nihleli apho ezitulweni, ibe ngabantu abaphambili kwiindawo zonke ebandleni lethu. Ingathi singabona ngokubana omhlawumbi ngokuba singabantu abangcwele sizibonakalise ngobukho bethu, uqobo ngobukho kuthi, egameni lenkosi yethu elinguYesu Kristu. Amen. Molweni, igama lami ngu-Asanele France, ngihlala ePollard Park. Besinecawe e-Easter kwikhaya labangcwele, sisebenzisane kakuhle kakhulu. Siqalile sade sayogqiba, oko sisebenzisana kakuhle, ube mhle umsebenzi nokuthixo ebe nathi. Ndiyabonga. Dumelang. Lebitso la ka ke Lebohang Chabalala, ke tswa mo Edinburgh Phase 2. Ke tlile kerekeng for Easter weekend. Ke enjoyile weekend ya ka haholo. I'm grateful for invitation e ke thotseng. I'm hoping to see more miracles. Situationeng ya ka ke leng ho yona, ke leba modimo ka chance a mfileng yona le hore ke invite-we kerekeng. Ke encourage batho ba leke ho tjhaka kerekeng, ba tlo ikutlwela experience e ke utlwileng le nna. Ke a leboha. Amen. Bangcwele, ndanibulisa nonke ngegama likaKristu. Mandibulele okokuqala kwi-media team yalapha ebandleni ngomsebenzi omhle oncomekayo abawenzileyo. Siqale nabo from last week Thursday xa siqala inkonzo yethu yePasika. Namhlanje ilanga lokugqibela ke kuSunday. Ndiyambulela uThixo wasithwala. Namhlanje sibhaptiza abantu abayi-76 imiphefumulo emitsha iyabhaptizwa namhlanje ngale last day ye-Easter. Siqale ke Thursday sanemvuselelo ngoLwesine ebusuku bonke beselapha. Sivuselela ke kwinkonzo silungisela inkonzo yePasika ngoLwesihlanu. ngoLwesihlanu besilapha ke imini yonke, nakhona siqhuba ke inkonzo yePasika. Nangomgqibelo ke izolo ndilele apha, izolo emini beyinkonzo yomama, matshona kube inkonzo yami ebusuku njengoba nango inkonzo yami siphuma ngale nkonzo yePasika. Baphumeka wonke ke amalungu ebandla kwindawo ngendawo, kwiibranches zam zonke bebegcwele kule ndawo sizoqhubeka inkonzo yePasika. Ndiyabulela kakhulu bangcwele ngenkxaso yenu, bulela ngemithandazo. Bulela uThixo nakulo nyaka usasinikela amandla siqhubekeke ngalo msebenzi omhle siwenzayo. Ikhaya labangcwele ndicela amandla kuThixo ubanika amandla nonke balandeli belibandla namalungu elibandla. Uthixo anika amandla siye phambili senze nokukhulu koku. Ndiyabulela kakhulu, andinawo kamaninzi namhlanje luvuko lukaKristu. Sonke ke ngoku uThixo ufikile umoya omvusela kubantwana bakhe bonke ngegama likaJesu. Ndiyabulela ke, amen.